Америкалық ғалымдар әлемдегі ең үлкен ұшқышсыз басқарылатын тікұшақ жасап шығарды. Ол жасанды интеллект жүйесімен, датчиктер және қашықтан басқару құралдарымен жабдықталған. Ұшу құралының салмағы 1 тоннадан асады, соның өзінде ол жарты тоннаға дейін жүктерді емін-еркін тасымалдай алады. Ұшқышсыз басқарылатын аппаратты адам өмірі үшін қауіпті жағдайларда, мысалы, табиғат апаттарымен күрес кезінде қолдануға әбден болады. Сондай-ақ, егіс алқаптарына пестицидтер шашу үшін ауыл шаруашылығы саласында да көп көмегі тиюі мүмкін.